Сахалылын күхүңнү маанылаах сандалыта, өрүң аханан өрүлүйэр амтаннаагарынан аллар, Коточчу кутуллубут идеһэ этнен илгеренер. Ол серинен корогор мостагы күрөөлүр, сыспай селлага иитер, огуро тахан үүннерер бермердер, үү таханан жарыктанар кооперативтер, бар жону күндөлүр аты эрген жарбан кытыгар көрсөллөр. Алтынне үскүнүгер майя селенетигер баяңнаах телгеһэ 2 сүрбебес улустагы эт үт атыытын быстапка жарбанката ыытылынна. Баржан тоҕуоруһа мустубут амтаннаагастаах бэлие тэрэһинигер тумул томтор Павловскайдагы үт собота алаас ас хоту тыхыпыка Владимир Петрович Ларионов атынан майя агросколата фермердер урбаниттар кытыннылар. Тэрэһин өрүүлээх аһаллыытыгар саханы саха детер төрүт жарыкпытын ынах сүйөһү сылгы иититин көҕөлүрлаллары, кооперативтери, фермердери, улус баһылыга Дмитрий Тихонов, майя селенетин баһылыга Алексей Неустроев агартылаатылар. Салаяччылар тыах хайстыбата кенчаары чаппыт кескиллаагын никитин кэрэһэлиирин, сахан ороотун оҕун үөлүн итин түстүүрүн, сайды солун саҕарын белиэтээн эттилэр. Үрүң илгенен көөннөр сыалаах этнен дыргыяр, маанылаах жарбанкага үтас арааха, көрчах сүйөгэй иэжэгэй суорат, йогурт атыыланна. Оҕуруот сирахаттан, эмтээх оттон араас продукция дьон сэҥээритин ылла. Бүгүн ынах сүйөһү этэ барыллаан агыс мэһээх бөһүн солкобайга, ынах арыытын киилэтэ тыһынча 2 мэһээх, тыһынча 5 мэһээх солкобайга атыыланна.